kali ini kita mau unboxing HP mini ya. Hari itu habis aku surprisein dia beliin HP mini, dapat free stiker. Mari kita unboxing. Aku dulu. Aku dulu. Bentar, aku dulu. Diam, jangan berisik. Satisfying banget ini. Satisfyingnya gantian aku. Mincu ampun. Ini bawahnya. Ya, tapi kamu dulu buka. Habis Itu kita buka bawahnya. lala. Ada temper gelas. Dan ini satisfying banget. Pasti buka. Lihat dong. 1, 2, 3. Sekarang kita Ini kameranya. ayo pasangin temper gelas. Gimana cara pasang temper gelas. Bawahnya ada temper gelas. Ini ada temper gelas. Lala. Weh. Tunggu ya guys. Tunggu. Bentar. Jangan dulu. Gimana? Mari. Kita pasang Tisha. Terus ini stikernya. What? Kok ada 3? Lah kok kamu buka semuanya? Harusnya kayak aku nih. Maaf ya guys. Oh gini. Gimana cara pasang temper gelasnya? Mana? Nih. Kan harusnya pasang gini kan? Jangan miring ya. Enggak miring nih. Mana? Gini kan? Kok double lagi? Ini. Lah, Itu pas. Tunggu guys. Oke guys, ada kepasang temper gelasnya. Tapi kok gitu ya, ada gelembung-gelembungnya. Pasang casing. Lah ini stikerku ini. Kita dekorasi. Sekarang kita ada 3 HP. Sekarang kita punya. Ini lucu banget. Tapi tuh guys, kita dekorasi. Oke guys, sudah selesai nih casingnya, hasil hiasku. Dan hasil hias Tisha gimana? Oh my god, dia belum selesai. Sekarang aku mau buka ini. Mumpung nggak berisik, satisfying banget ini. Mana lewat mana bukanya? Ini nih. Lewat sini aja. Ini part satisfying. Satisfyingnya minta ampun. Oh my gosh. Aku mau bersihin dulu pakai ini. Biar debu-debunya terang. Kak, Aku kasih lihat dong ke kameranya. di mana? Kamu popek aja lewat samping. Sini. Panas. Nih. Kasih lihat ke kameranya. Oke guys. Udah pas.
Udah pasang. Dan ini cuman charger. sebesar tanganku sebesar ini. Kalau kamu, udah mau sebesar. Borong apa kalian? Beli itu tadi. HP. Enggak, mana ada? Beli mainan. Kamu beli apa? Oh. Oke, udah selesai dan dengan chargernya kita unboxing. Ini buku panduannya. Ada itu. Apa? Ini hasil casingnya bisa. Mari kita pasang. Oke, selesai. Ini HP-nya guys. Chargernya. Jangan lupa. Jangan disobek. Kayak gini loh, tinggal ditarik aja itunya. Gini, ya gitu. Kamu nggak usah gitu, gini. Tuh, gitu. Oke guys, ini kayak gini. Ini HP Tisha, ini HP aku. Oke, bye guys. Sekian. Thank you.